Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 8 Septanm. Nou demar bilten avek bann gran tit. Santer Despini William in dir ki ansyen Prezidan James Michel ti'n dir li pas en mesaz sipor pour kandida prezidansyel LDS. E Msye Wavel Ramkalawan li in dir si Msye Michel i oule siport son kandidatir, sa i son swa. Sef Egzekitif Komisyon Kont Koripsyon in dir ki lanket i kontinyen dan ka lo sa ki'n arive avek sa 50 milyon dolar ki ti en don sorti Abu Dhabi, e enn bann temwen ki ti donn komisyon en statement lo sa ka i ansyen Prezidan France Albert René an 2018. APDAR in dir ki zot servis tretman metadonn i pran kont bann dimoun ki pour divers rezon i kontinyen pran eroin. Nou al lo bann detay aprezan. Santer Despini William in donn leklersisman lo lanons ki i ti fer pandan konvansyon parti LDS Sanmdi, kot i ti dir ki ansyen Prezidan James Michel ti'n dir li pas en mesaz sipor pour kandida prezidansyel LDS, Wavel Ramkalawan. Msye William in reafirmen ki Prezidan Michel ti dir li pas son mesaz. I ti telefonn mwan, i dir mwan, "BDS, mon aprann ki tanto ou pe al perform dan sant konferans konmsi pour LDS." Mon dir, "Be ou konn sa?" I dir mwan, "Non, en dimoun dan LDS ki'n fer li konnen." Mon dir li, en, mon dir li, "Wi, mon pe al, tanto mon pe al sante pour LDS." I dir avek mwan, "Be, DS, i annan en mesaz, si mon donn ou sa pti mesaz, ou kapab pase?" Ler i ti telefonn mwan, li i ti krwar sa telefonn ti an prive, be mon de fiy ti la ek mon zann. Bon, mon al dan sant konferans, mon al sante. Mon dir mon pou fer sa pti soz ki'n dir mwan pli kourt posib. Pli kourt, zis mon dir avek Msye Ramkalawan, ki Prezidan Michel i dir li, i donn li tou son sipor. Se tou ki mon ti dir. En pti zafer senp, byen kourt. E ki ti ou premye reaksyon yer letan ou ti tann sa kominike lapres ki ti dir pour dir ou'n mal enterpret son mesaz? Ler mon ti fini sante, serten madanm i telefonn mwan, i dir avek mwan, "DS, be vre sa ki Prezidan Michel in dir ou?" Mon dir, "Wi." Sa madanm i telefonn li, i dir, "Zanmen in telefonn mwan ditou ni koz ek mwan." Enn. Pli tar, en lot i telefonn mwan, i dir mwan, "DS, be mon'n koz ek Prezidan Michel, i dir zanmen in deza dir ou sa." Be mwan, mon napa nanryen kont li. Mon ti toultan ed li, siport li. E kandida prezidansyel LDS, Wavel Ramkalawan, in dir ki si toutfwa ansyen Prezidan James Michel i siport son kandidatir, sa i son swa. I ti pe donn son reaksyon swivan deklarasyon Msye William pandan konvansyon LDS, ki Msye Michel in demann li pour pas sa mesaz sipor. Nou napa okenn konversasyon an relasyon avek konversasyon ki Msye Despili William in annan avek Msye Michel. Msye Despili ti'n dakor pour li vin sant en sanson, Sa Gro Nyaz Nwar, e in vin lo stage, in sant son sanson, e apre sa in fer deklarasyon, e se a sa moman ki mon'n aprann ki pour dir in annan en konversasyon avek Msye Michel, e in fer sa deklarasyon ki Msye Michel pe siport mon kandidatir. Be a sa moman, ki ti ou reaksyon? Well, mon reaksyon i senp, e mon tenm, anba ki mon pe al dan sa eleksyon, anba ki LDS pe al dan sa eleksyon, se Sesel pour tou son zanfan. E Msye Michel i en Seselwa, i annan en drwa vote, i en zanfan Sesel. E alor, parey tou zanfan Sesel, si i anvi siport mwan, mon welcome li. E alor, se pour sa rezon ki menm lasal antye ti aplodi letan ti annan sa deklarasyon, akoz apre tou dan politik, nou dan LDS, nou pe rod en fason pour nou atir bann siporter lezot parti politik, e alor, sak fwa ki i annan enn ki vin dan nou kote, nou kontan. Sef Egzekitiv Komisyon Kont Koripsyon, Me De Silva, in dir ki lanket i kontinyen dan enn bann pli gro ka ki'n anrezistre devan sa komisyon. Sa i lanket lo sa ki'n arive avek sa 50 milyon dolar ki ti en don sorti Abu Dhabi. Sa i vin la ki bokou dimoun pe koz lo sa size pandan sa peryod ki eleksyon pe aprose, e dan entervyou apremidi, Manmzel De Silva in dir ki enn bann temwen ki ti donn komisyon en statement lo sa ka se ansyen Prezidan France Albert René an 2018. Sa ka lo ki'n arive avek sa 50 milyon dolar ki ti en don pour Sesel sorti Abu Dhabi an 2002, i en pwen konsern pour bokou dimoun, enkli bann politisyen. I enn bann ka ki devan Komisyon Kont Koripsyon depi ki'n konmans son travay anviron 3 an pase. In annan plizyer alegasyon lo sa ka e pandan tou sa letan, Komisyon Kont Koripsyon, avek selman trwa anketer lokal ki pe travay lo sa ka, pe kontinyen son lanket. Komisyon i ankor pe ganny led avek National Crime Agency Langleter pour fer sa lanket. Zisteman, dan entervyou apremidi, Sef Egzekitiv Komisyon Kont Koripsyon, Me De Silva, in dir ki enn bann temwen ki ti donn komisyon en statement lo sa ka i ansyen Prezidan France Albert René an 2018. E la ki eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal pe aprose, sa size lo ki'n arive avek sa 50 milyon dolar e ki pe arive avek lanket ki komisyon pe fer, pe vin de plizanpli en topik ki bokou pe koz lo la. Nou pe konmans vwar pour dir zot pe servi nou lenstitisyon deor konman en foutbol politik. Nou pa la pour nou fer politik. Nou la pour nou fer nou travay. Pa nou ki kriminel. Nou, nou pe esey fer nou travay pour nou met bann kriminel ankour. E lakour i a fer son determinasyon. Lo sa ka 50 milyon, mon dir i annan spekilasyon, alors plito i sorti kot nou e zot antann, zot ganny lenformasyon sorti kot Antikoripsyon. Nou'n fer en pe entervyou avek bann temwen. E i annan temwen ki'n vini donn nou zot statements. E mon kapab konfirmen, wi, pour dir Prezidan René, ex-Prezidan René, avan ki i ti mor, i ti fer son statement avek nou lo sa size. I ti santi pour dir ti annan en kantite spekilasyon, alors li i ti pou fer son statement e in fer son statement. E sa mon kapab konfirmen avek zot ozordi. Mon pa pou donn zot okenn detay lo son statement ki i ti fer avek Antikoripsyon. E sa i a vin en dokiman ki ava, ler sa kes i ariv ankour, alors sa i ava ganny pran an konsiderasyon. Manmzel De Silva i dir ki komisyon i annan kontrent kantite dimoun ki zot annan pour fer lanket. E o size sa 50 milyon dolar, i annan serten prosedir konpleks ki fer ki sa lanket i tarde. Mazinen sa lensidan in ariv 2002. Anba lalwa Langleter an partikilye, bann enstitisyon zot gard lenformasyon pour 7 an. So, bann labank, zot gard zot lenformasyon pour 7 an. E i annan de labank ki gard zot bann lenformasyon pour toultan, oubyen zot annan, zot al plis ki 7 an. Parey Labank Santral, i annan tou lenformasyon. Labank Santral in donn nou tou lenformasyon ki zot ti annan an 2002, e sa nou annan. Minister Finans in donn nou en pe lenformasyon, anefe, an Mars sa lannen, zot in donn nou en pe plis lenformasyon. So, la prezan nou bezwen travay avek Labank Baroda, Langleter. E mon kapab dir osi pour dir Labank Baroda i pe ed nou, e sa lannen zot pe donn en pe nouvo lenformasyon, e la nou annan sa ki nou apel en new line of inquiry. I pran letan, i pran letan pour zot. Ki savedir en new line of inquiry? Ler nou annan en ka, ou pe regard sa levidans ki ou annan, e en nouvo levidans i antre, prezan ou bezwen swiv en lot laliny anmenmtan ki ou pe fer ou lenvestigasyon. So, sa bann lenformasyon ki nou'n gannyen avek Bank of Baroda loan, i nouvo lenformasyon, e savedir prezan nou annan sa nouvo line of inquiry anmenmtan ki nou pe fer nou bann lenvestigasyon. Sa bann ka finansyel la, i konpleks li. Ou bezwen follow sa bann trails pour tou lenvestigasyon ki nou pe fer, ki annan en aspe finansyel. Ou bezwen fer koumsa. I pran letan. E anmenmtan, ler ou fer sa bann request la, sa International Letter of Request, ILOR, ou bezwen sorti en gouvernman, i al kot Attorney General, mon fer mon let, i al kot Attorney General, prezan li ki demande lo nou behalf, i anvoy kot Attorney General sa pei. E zot servi sa ki nou apel en Mutual Legal Assistance, MLA. I annan en prosedir. Savedir, pa nou ki al direk Langleter pour nou demann sa lenformasyon. Prezan zot anvoy kot zot law enforcement agency, la prezan i annan sa prosedir. Pli boner sa lannen ti annan en koze kot Antikoripsyon in dir ki sa larzan pa'n antre dan kont SMB. Alors, ki pozisyon la isi? Se menm sa ki mon pe dir, annan spekilasyon. Nou zanmen nou'n vin devan, nou'n dir pour dir sa larzan pa'n antre dan kont SMB. Nou'n toultan dir ki sa larzan in antre dan kont SMB. Prezan nou bezwen fer lenvestigasyon ki'n arive avek sa larzan ler in ariv dan kont SMB. Si in aste komodite, prezan nou ava fer lenvestigasyon epi nou ava fer nou determinasyon apre. Imazinen pour dir sa lenformasyon nou pa'n gannyen avek Bank of Baroda pour en pe letan, menm zot konnen pour dir 2015, Minis Jean-Paul Adam ti al Langleter, ti al rode, ti al demande, zot ti dir li pour dir zot detri tou zot lenformasyon apre 7 an. So, in pran en pe letan, akoz prezan nou'n involve Law Enforcement Agency Langleter, la prezan i annan en pe plis lenformasyon ki nou'n gannyen. Manmzel De Silva in osi azoute ki pour le moman napa enn bann kandida potansyel ki'n eksprim zot lentansyon pour partisip dan eleksyon ki en sispe dan sa ka. Nou pankor ganny bann konfirmasyon bann non avek Electoral Commission. Ler zot ava donn nou non, nou ava diskit avek Electoral Commission. So, sa mon bezwen fer li kler. Imazinen, ou pa koupab, ou inosan, ziska ler lakour i vwar ou koupab. Pour le moman, napa personn ki'n ganny vwar koupab dan bann dimoun ki'n met zot kandidatir. E si i annan plis lenformasyon, then nou ava pas lenformasyon avek Electoral Commission. Pour sa omwen 3 an ki Komisyon in konmans son manda, Komisyon in anrezistre 196 ka. Ladan, 66 in fini fermen pour rezon kot napa levidans oubyen napa merit, e 130 i ankor aktiv. E depi Zanvye ziska la, Komisyon in anrezistre 16 ka, e sa i enkli en konplent lo alegasyon koripsyon kot PUC. Komisyon in osi dir ki par lafen sa mwan, zot ekspekte soumet kat ka kot biro Attorney Zeneral pour prosedir legal. Departman Zafer Etranzer in dir ki zanmen gouvernman Lasin in diskit avek gouvernman Sesel lo son lentansyon pour enstal en baz militer Sesel. Departman Zafer Etranzer in dir sa apre ki SBC in kontakte li pour rod klarifikasyon apre ki BBC in pibliy en lartik sa semenn pase baze lo en rapor Departman Ladefans Ameriken ki dir ki Lasin pe konsider enstal en baz militer Sesel. Departman Zafer Etranzer in dir ki Sesel i annan en tre bon relasyon avek Lasin e Lanmerik e zot annan bon kolaborasyon dan sekter maritim. In dir ki malgre sa, sa topik pa'n zanmen monte dan zot bann diskisyon. Departman Zafer Etranzer in osi fer referans avek sa rapor anyel ki Departman Ladefans Ameriken in anvoy kot Kongre e ki ti pibliye semenn pase. Sa rapor i donn perspektiv Lanmerik lo bann devlopman militer e sekirite ki enplik Lasin. Dapre sa rapor, Sesel in ganny idantifye parmi plizyer lezot pei kot Lasin i annan plan konstri en baz militer. Lezot pei Afriken ki'n ganny mansyonnen dan sa rapor se Kenya, Latanzani e Angola. Dapre BBC, sa trwa pei pankor donn en reaksyon ofisyel swivan sa rapor, me i annan serten lezot pei ki'n demanti ki zot an diskisyon avek Lasin lo sa size. Lasin i deza annan en baz militer Djibouti. Task force ki'n ganny etabli pour zer sitiasyon ekonomik pandan COVID-19 i nepli aprezan pe viz son latansyon lo ki mannyer pour reouver Sesel avek vol komersyal, me plito ki mannyer pour soutenir sitiasyon aktyel e donn konfyans bann partner ki pe travay avek aletranze. Pandan en rankont o nivo bomaten kot lasal konferans STC, bann partisipan ki ti enkli Prezidan Faure, bann minis e sekter prive, ti sirtou diskit fason pour atir plis touris isi, sorti dan sis pei Eropeen ki marse prensipal Sesel, e anmenmtan protez popilasyon kont viris korona. Pandan sa senkyenm rankont nasyonal pour zer louvertir lafrontyer Sesel depi ki erport ti reouver le 1er Out, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ti prezant sitiasyon COVID dan lemonn, kot i dir ki an se moman i annan 27 milyon ka sa viris. I dir ki kontinan Lamerik antye, menm si napa en gran lenpak lo Sesel an term marse touristik, i landrwa ki'n ganny afekte plis konman en rezyon. Lafrik i pli ba, me i difisil pour determin vre sitiasyon laba akoz i pa pe fer bokou tes lo son bann sitwayen. Lazi i pe annan gran logmantasyon ki pe dominen par Lenn, ki osi leka pour Lerop, kot bann ka in ogmant ankor dan serten pei. Isi Sesel i annan zis en ka aktiv. Me menm sa, dan sa rankont, bann manm in eksprim konsern lo konportman Seselwa ki pa pe toutafe swiv bann rekomandasyon prekosyon lasante, lefet ki bann risk dapre zot i touzour egziste dan kominote. En kantite nou Seselwa kekfwa nou pa pe pran bann keksoz sitan o serye konman bann endividi, e ki dan weekend dimoun i tant pour bliye pour dir i annan COVID. Nou annan serten landrwa, sirtou bann bar, bann landrwa kot i annan bann aktivite. Dimoun i ale an gran group, zot asize, bwar, diverti, kontan. Dimoun i kontinyen organiz parti, dimoun i kontinyen fer disko, kantmenm i pa ganny drwa fer, e ki sa i poz en menas pour lakominote an zeneral. Dimoun i bliye pour dir i annan dimoun ki pe travel, i annan Seselwa ki pe al Dubai, ki pe al dan lezot landrwa, ki pe retournen e pe rantre dan kominote isi Sesel. Apre i annan bann viziter etranze ki pe antre e ki posibilite ki dimoun i retourn avek sa viris i toultan la. E en fason ki ou kapab propaz sa viris tre vit, se ler ou annan bann dimoun pe groupe an gran kantite. An sa ki konsern larive bann viziter, depi ki erport in reouver pour bann vol komersyal, Sesel in akey 2006 touris pandan sa dernyen 6 semenn ki'n pase, e zot in kontribye anviron 31 milyon dolar dan kof Leta. Pour Minis Tourizm, sa i ase satisfezan. Pour mwan, i en gran kantite larzan. Ler ou annan 2000 dimoun ki'n kapab fer antre sa kantite larzan, i bokou. Akoz average, nou krwar pour dir en touris i depans apepre 1600, 1500 dolar pour sak konze ki zot vin fer isi. Mon krwar kantite larzan ki nou'n gannyen se for akoz lakalite viziter ki nou pe gannyen, sirtou sa bann viziter ki sorti dan fanmir rwayal UAE. Zot kapasite depans i bokou pli o ki en average touris. Akoz nou konnen pour dir i annan serten touris ki sort dan larezyon ki pa depans plis ki 700 dolar pandan letan ki zot isi. E pour ou kapab ganny 31 milyon ek sa kalite touris, ou bezwen kantite sa bann viziter. Be si ou kapab ganny ek 2000 viziter, pour mwan, that's the best touris ki ou kapab gannyen dan pei. Minis Dogley in osi dir ki lo kote task force ki dirize pour zer sitiasyon ekonomik depi louvertir erport, i pe nepli aprezan vir son latansyon lo mannyer pour reouver Sesel avek vol komersyal sorti aletranze. I pe plito konsantre lo ki mannyer pour kapab soutenir kondisyon aktyel e donn konfyans tou bann partner ki Lotorite Touris pe travay avek aletranze. La Minis Dogley dir zot pe travay pre avek sis pei Eropeen ek Emira Arab Ini ki marse prensipal Sesel e ki annan bann stati spesyal. Zot ti osi diskit lo mezir pour protez lapopilasyon lokal pandan ki sa bann viziter i isi lo vakans. Nou'n kree, si ou le, sa ki apele bann transit hotel, ki bann akomodasyon ki nou ti fer en lapel dof pour bann lotel ouswa bann etablisman ki enterese pour zot ganny kategorize dan sa group lotel pour aksepte sa bann kalite touris. E nou'n ganny nou apepre 71 diferan letablisman ki'n montre lentere pour zot resevwar bann touris sorti dan sa bann pei. Aprezan, nou bezwen vwar si sa bann diferan lotel ki'n montre lentere, zot plizoumwen meet sa bann kriter ki nou'n met an plas. Par egzanp, zot pa ganny drwa dan en landrwa kot i annan en kantite lakaz, i pa kapab dan en highly densely populated area, nou dir an Angle, i pa pou kapab dan en landrwa kot, si ou le, sa dimoun i pou kapab sorti nenport ler al laboutik, i pou bezwen annan sekirite lo premises, akoz sa dimoun pandan premye 4 zour, i pa pou ganny drwa sorti dan sa lotel. E son senkyenm zour, lasante pou ale, zot pou fer tes lo li, e si i ganny trouve pour dir i negativ, then apre sa senkyenm zour la, apre i pou kapab al dan en lot lotel si i le, ouswa i pou ganny drwa sorti, al dan bann lezot landrwa. Se lafen sa semenn ki lalis bann letablisman touristik pou ganny pibliye. Pour le moman, i annan 418 letablisman touristik ki'n fini ganny sertifye par Minister Lasante pour resevwar touris. Sa i reprezant plis ki 4700 lasanm dan 6000 ki annan dan pei. Sa rankont ti fer dan prezans Prezidan Danny Faure, tou bann minister konsernen avek lekonomi e osi sekter prive. Nou kontinyen avek nouvel. Lazans pour Prevansyon kont Labi Drog e Reabilitasyon, APDAR, in dir ki dan sa anviron 3300 dimoun ki pe servi metadonn pour kontrol zot adiksyon eroin, mazorite pa servi metadonn ansanm avek eroin. Leksplikasyon APDAR i swiv deklarasyon Wavel Ramkalawan, kandida prezidansyel LDS, kot konvansyon sa parti semenn pase. Msye Ramkalawan ti koz lo lafason ki metadonn i ganny administre, kot i ti dir parfwa doz i feb. Zofisye lyezon par enterim kot APDAR, Dokter Winnie Laroy, in fer resorti ki annan plizyer sirkonstans endividyel ki fer dimoun pran metadonn anmenmtan ki eroin. Ti dan konvansyon LDS semenn pase ki kandida prezidansyel sa parti, Wavel Ramkalawan, ti koz lo fason ki metadonn i ganny administre, kot i ti dir ki dan serten ka doz i feb. Dan bokou ka, i plito en servis ki mon ava apel li konman en breakfast, kot en zenn i ale bomaten, i ganny metadonn, i kapab al travay, me apre, akoz zot tou zot dir avek mwan, apre bann zenn i lo gento? I lo gento akoz son tretman, son doz i pa ase. Zofisye lyezon par enterim kot APDAR, Dokter Winnie Laroy, in dir ki dan sa anviron 3300 dimoun ki pe servi metadonn pour kontrol zot adiksyon eroin, mazorite pa servi metadonn ansanm avek eroin. Dokter Laroy in eksplike ki plis kliyan ki servi metadonn e eroin ansanm i parmi bann ki lo progranm kot zot fek konmans lo doz metadonn ki pli ba. I normal pour li pa, i annan dimoun pa santi li ase akoz obviously sa 30 miligram i en doz ki ba. Li ki fer se akoz ou lekor, en dimoun ler i vin pran sa latizann premye fwa, son tolerans pour metadonn i vreman ba. Li son tolerans pour eroin i o li. Me selman i bezwen pran letan pour sa metadonn stabiliz dan son lekor avan nou kapab ogmant lot doz ankor pti a pti. Akoz si nou donn zot en gro doz en sel kou konman zot vini, nou pou ganny nou en ta ka lanmor ki relye avek overdose, ki nou pa anvi war dan nou sosyete, akoz i pou met plis kou lo lasante, ler zot pou vin kot casualty avek overdose. I osi annan en progranm metadonn ki son doz i pli o, e zeneralman bann kliyan pa servi eroin ler zot lo sa progranm doz metadonn ki pli o. Dokter Laroy in eksplike toudmenm ki zesyon bann kliyan ki lo metadonn i ase konplike. Parfwa nou annan bann group, par egzanp, peser. I difisil pour zot pran latizann konsekitivman akoz parfwa zot al lapes, zot konzele de trwa zour. So zot vini zot dir nou, par egzanp, la, dokter, demen mon kapab pe ale, oubyen dan de zour mon pe al, selman son letan ki li konnen i pe al lo lanmer, i vreman kourt, i pa ase letan pour nou kapab detox zot, sa fer zot lo metadonn. So ki zot fer zot, zot konnen zot pa ganny withdrawal, so lanmen zot al rod zot. I annan ki al rod en zot stash pour zot al avek, pour zot pa ganny sa withdrawal. Petet zot retourn lo Mahé, zot re-antre ankor lo progranm, akoz nou pa kapab refuse zot progranm. Me epi i annan bann group ki zot vini, zot pran, i kapab zot menm zot ki zot prop lavolonte, zot anvi al servi sibstans osi tou, so nou pa kapab napa fason pour nou anpes zot. Dan total dimoun ki lo metadonn, i annan 10% madanm. Dokter Laroy in dir i kout 750 roupi par an pour tret en kliyan, en sonm ki ase ba. I tou depan, sak kliyan pou diferan akoz son doz, obviously, son doz i ganny individualized. Parey mon'n mansyonnen o komansman. So, si mon fer en average, en dimoun pe pran 60 miligram metadonn, i pou kout apepre 750 roupi par an zis pour sa latizann metadonn. Si sa dimoun pe pran toulezour, OK? Konpare bann lezot kou ki nou fer pour nou konpare, par egzanp, si nou pe konpar, si en dimoun i fer menm pti krim pour li ganny larzan, prezan i ganny met dan prizon pour sa krim ki i'n fer. Si nou pe kont zis son trwa repa, son breakfast, son lunch ek son dinen. Dan en lannen, ler nou pou kalkil tou sa la, i pou ariv apepre 72 000 roupi zis pour sa repa. So, si nou konpar 72 000 roupi avek sa 750 roupi, nou war en gran diferans. E nou war ki annan en ta savings ki kapab ganny fer avek osi tou. Servis distribisyon metadonn i fer dan bann distrik e bann kliyan i bezwen bwar zot metadonn sir plas. E touzour lo sa size metadonn, SBC ti demann Msye Ramkalawan son pozisyon la ki i pe siport sa progranm, vi ki en deklarasyon ki'n deza fer dan Lasanble Nasyonal ti donn lenpresyon ki i ti plito an faver sistenm cold turkey. Sa deklarasyon ki mon ti fer dan Lasanble, se pour dir ki, wi, i annan en progranm metadonn ki nou respekte, me cold turkey i osi enn bann metod tretman pour eroin e pour drog an zeneral, menm parey osi pour lalkol. Cold turkey i senpleman vedir ki en dimoun i leve bomaten, i dir, mon pou aret bwar, oubyen mon pou aret servi drog, e pandan en peryod letan, i ava tranble, i ava malad, e tou, e apre sa, i arete. I detox son lekor. Metadonn i en fason ki en dimoun i sorti lo la gradyelman, i vin en substitute pour eroin. Alor, mwan, i kler. Nou bezwen annan bann form tretman apropriye pour sa 6000 e kek zenn ki lo drog. E en deklarasyon ki mon'n fer Sanmdi ki'n ganny konfirmen par Dokter Laroy dan Nouvel ozordi, se ki bann dimoun ki al lo metadonn, pa tou zot ki zot dosage i apropriye, e zot retourn lo geto pour servi drog. Sirentandan prizon in demann Minister Zafer Entern ki responsab pour prizon pour fer en lanket apre ki en prizonnyen in ansent. Sa pour vwar si en travayer in al kont protokol ki annan an plas dan lafason ki dimoun dan prizon i ganny trete. Dan en kominike, sirentandan prizon in dir ki i ti ganny met a zot latansyon Sanmdi pase, konmkwa sa madanm i kapab ansent e zot in fer tes. E yer zot ti ganny konfirmasyon ki sa madanm ti ansent. Servis prizon i dir i pran o serye lafason ki bann kondannen e deteni i ganny trete. In osi dir ki i pe fer sir ki sa prizonnyen an kestyon i ganny tou swen medikal e sipor sikolozi neseser. I deza annan en prizonnyen ki ler i ti antre prizon i ti deza ansent. Lotorite prizon i dir ki i pe prepar bann fasilite neseser pour sa madanm e ler i ganny son baba. Lotorite prizon in konfirmen ki pandan en lenspeksyon routin, zot in dekouver drog hashish dan soulye enn bann prizonnyen. Sa drog, 92 granm, in ganny remet avek ANB dan servis lapolis pour analize e fer plis anket. ANB in konfirmen ki sa drog ti hashish. Relizyez Kongregasyon Sen Zozef de Cluny, Ser Alice Vivienne, in renouvle son ve a lokazyon son zibile lor oubyen son 50 an konman en leser, yer le 7 Septanm. Sa ti pandan en lanmes spesyal dan parwas Sen Michel Anse aux Pins. Ser Alice, lorizin morisyenn, ti ariv Sesel an 2008 e in tre aktiv dan dyosez katolik e plizyer lorganizasyon dan pei. Selebrasyon son zibile lor ti dirize par levek katolik Denis Vieux, akonpannyen par plizyer lezot pret dan son dyosez e osi dan prezans larsevek anglikan James Wong e lezot pret sorti dan son dyosez. Ser Alice Vivien pandan en sesyon counselling avek en group etidyan lekol primer Anse aux Pins bomaten. I annan anviron 6 mwan depi ki Ser Alice ek serten son bann koleg sorti dan kongregasyon Saint Joseph de Cluny in etabli zot dan parwas Saint Michel Anse aux Pins, sa lo en propriyete ki pour Lamisyon Katolik. Zot kominote i apel Sacré-Cœur. Se dan parwas Saint Michel menm ki Ser Alice Vivien ti renouvle son ve a lokazyon son 50 an konman en relizyez. I ti fer son premye ve le 7 Septanm 1970 an Frans e son ve final 7 an pli tar La Réunion. Sete vis provensyal bann ser Saint Joseph de Cluny, Sesel e Latanzani, Ser Anne Faure, ki ti son temwen. En seremoni ki ti deroul otour tenm L'amour n'aura jamais de cesse tant qu'il y aura un homme, une femme qui ne connaissent Dieu. Lord, glory be to you, merciful God, for you granted me the grace of experiencing the life of the Sisters of Saint Joseph of Cluny. Thanks be to you, Father of all goodness, for the 50 years spent in the congregation, for the sister that you give me, for the moments of happiness and moments of sadness in community life. Plizyer konnesans Ser Alice ki travay akote li oubyen swiv son bann sesyon ti la pour partaz zot temwannyaz, kot in ganny dekrir konman en dimoun ki touzour met lezot avan. Sa ti enkli Reveran Daniel Elisabeth ki travay akote li dan mouvman Sesel Paster Lannwit e Ariel Born ki form parti group Cherche ton étoile ki ed bann zenn retrouv zot vokasyon. Pour mwan, i en rev. Mon pa ti panse ariv 50 an. Epi, letan mon vwar tou sa lafoul, mon dir, ben, vreman, Lesenyer kontan mwan. Fer sa kantite dimoun vini deplase pour vini pour sa lafet, pour priye avek mwan. Sa vreman en gran, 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 gran lazwa pour mwan. Pour konmanse, Ser Alice i dir menm si ti resanti sa lapel pour li vin en misyonner, i ti esey reziste e i pa ti anvi rantre. Avan al kouvan, i ti ansenyan primer. Akoz mon annan de gran matant, matant mon papa ki leser, mon ti annan de son ser ki leser. E sak fwa nou al vizit zot, bann leser pou dir nou koumsa, be kisannla ki anvi vin konman zot matant? Lerla sa ti fer mwan ankoler, nou pa ti kontan. Lerla mon rapel mon ser ek mwan, nou abiy lamans kourt, nou met dirouz, nou fer make-up, et cetera, pour zot pa poz nou sa kestyon. Alor zot in aret poze, zot dir koumsa, ben, sa zot pou marye sirman. Pa ti konnen. Se pa ki ti annan dan mon leker. E mwan osi, mon pa ti anvi dir personn. Ver laz 20 an, 21 an, la Ser Alice i dir i ti santi sa lapel pli for e i ti bezwen pran en desizyon. La i ti konmans lir en pe lo lavi fondatris bann kongregasyon relizyez, ziska i ti tonm lo lavi Anne-Marie Javouhey, fondatris kongregasyon Saint Joseph de Cluny. An 1967, i ti kit Moris pour al konmans son formasyon relizyez an Frans konman en novis. Apre Lafrans, in al Irland pour fer son bann letid spirityel, teolozi, moral, litirzik, et cetera. Landrwa kot pli tar i ti retournen pour al fer son masters. Apre son letid, in fer 5 an La Réunion dan lansennyman, answit an Guyane Française pandan 12 an kot in osi ansennyen e travay konman direktris. Sete laba ki ti osi fet son zibile larzan, 25 an. Apre sa, in al Papouazi Nouvel Gine, dan en rezyon tre pov kot in reste pandan 7 an. Letan mon vwar sa fanm, konman i ti ete li pasyone pour li viv Zezi Kri, pour li ale al partou dan lemonn antye, in ale, sa lepok kot li'n fer sa, mon dir, ben la, konman set fanm ki mon anvi ale. Mon ti pe okip osi en lekol, mwan, e menm sa bann zanfan, zot ti pov. Zot ti pov, letan zot al kot zot, zot bezwen les liv kot nou, parski zot napa lalimyer, zot napa nanryen pour okip. Bann zenn, zot pa ti konn zot laz. Zot pa ti konn zot, mwan ki ti donn zot en laz. Maintenant, in sanze sa. E answit, en lot soz ki mon ti kontan osi, se ki letan ena ki ti entelizan, zot ti kapab al Lostrali, kontinyen zot letid. Ser Alice i sorti dan en fanmir de zanfan avek en gran ser. Son manman ti mor apre ki ti'n donn nesans son pti frer, ki ti osi mor apre en mwan. Sa de ser in grandi avek zot papa, ki pa'n zanmen remarye. Son ser Aline in rantre leser 2 an apre li, dan kominote bann reparatris Moris menm. Me i pa'n posib pour manm son fanmir vin temwanny son gran levennman. Li'n byen elve nou, li'n byen avek son ser. son ser ki'n vreman vin okip nou en kantite. Si byen ki nou'n ganny tou, nou'n kapab al lekol segonder, nou'n kapab al training college, travay, etcetera. I annan 12 an depi ki Ser Alice i Sesel. I dir ki Sesel in sanz bokou okour bann lannen ki'n la. In osi travay sant dakey La Rosière Ka ki tret bann dimoun ki lo sibstans, kot i dir in vwar plizyer dimoun ki'n fer sikse. Bokou son bann kliyan i ankor vin vwar li. En senbol enteresan lo son liv pour sa lokazyon 50 an dan lavi relizyez ti en avyon. Sa akoz i dir i pare pour al kontinyen son misyon a nenport moman, nenport landrwa ki ganny apele. Mon trouve ki isi o Sesel i annan en gran travay pour fer. Gran, gran travay. Sa menm ki mon kontan osi isi. Mon santi mwan byen en pe konman an Papouazi. Parski dimoun zot annan en senplisite ekstraordiner, en, zot byen akeyan, e anmenmtan i annan en kantite dimoun ki soufer akoz zot zanfan dan ladrog, ou zot misye dan ladrog, oubyen lalkol. Lalkol osi en gran, gran problenm isi. Ser Alice i osi annan sitwayennte Seselwa ki ti gannyen avek Prezidan Larepiblik, ansanm avek plizyer lezot relizye katolik e anglikan. Santer Patrick Victor pou fer son premye konser peyan an direk lo internet atraver sit web jobo.sc Sanmdi. Jobo, ki normalman en platform pour dimoun ki pe rod en travay, in adapte avek sitiasyon COVID pour li lans en platform kiltirel ki aksesib partou atraver lemonn. Sa platform pou promouvwar bann artis lokal atraver performans an direk ki piblik i bezwen peye pour swiv. Lasenn i preski pare. Sanmdi prosen, i pou premye fwa ki en konser peyan ki pou an direk e fer atraver internet isi Sesel. Patrick Victor i premye artis pou fer sa gras linisyativ jobo.sc, e sirman i pa pou dernyen. In dir ki sa linisyativ pou permet bann artis ganny en revni dan sa peryod kot i annan mwens travay akoz sitiasyon COVID e difikilte rasanbleman. Ou konnen dan bann moman konplike, bann moman kot ou pe fer fas avek plizyer kalite defi, annan de ler, se sa ki arive. Loportinite i prezant son lekor e ou bezwen sezi li e eseye gete ou kapab fer avek. E sa mon krwar i en fasilite, i en loportinite ideal pour pa zis nou isi lokalman, me pour bann Seselwa e non-Seselwa osi, petet, partou kot zot ete atraver lemonn. Tiket pour sa konser Patrick Victor i pou vann 241 roupi e 50 sou, ki enkli taks ek lezot fre. I annan osi de lezot tiket ki pou vann online, e sa i pou regard sa konser letan i pe pase e osi pou revwar li pandan en peryod en semenn. Kreater sit web jobo.sc in dir ki sa a permet dimoun pou partisip dan aktivite kiltirel a pri pli abordab. Mon krwar sa pri ki nou pe sarze pour en tiket, let's say enn ki konmans pour 200 roupi, apre plus VAT, plus en 5% transaction fee, it's good value for money. Akoz mon dir ou sa? Akoz avek one e-ticket, the whole lafanmir antye i kapab regard sa konser. So, senk, sis, set, wit, 10 dimoun i kapab asize regard sa lo zot smart TV, zot le regard lo telefonn, oubyen zot laptop, zot tablet. So, ou pe manz ou manze kot ou, ou pe bwar ou labwason kot ou. Si ou ti pou al en proper live show, ou ti bezwen al pey en pri pli eleve, e en pri en live show i par personn. So, let's say ou ti pe al en fanmir kat, i menm 800 roupi, or en fanmir senk, deza 1000 roupi. So, avek en tiket, e-ticket ki ou pou aste lo Jobo Live, i 200 roupi an montan. So, ou pou annan savings ki ou pou fer. Annou ekout ekstre enn bann sanson ki pou annan dan sa konser. Sa pti sanson pour ou, sa pti sanson pa ditou sa ki mon santi ler mon mazin ou avan ou ti lwen. Me la ou pre, pli pre ki zanmen mon ti a kapab mazinen osi. E pour termin bilten, nou revwar bann gran tit. Santer Despini William in dir ki ansyen Prezidan James Michel ti'n dir li pas en mesaz sipor pour kandida prezidansyel LDS. E Msye Wavel Ramkalawan, li, in dir si Msye Michel i oule siport son kandidatir, sa i son swa. Sef Egzekitif Komisyon Kont Koripsyon in dir ki lanket i kontinyen dan ka lo sa ki'n arive avek sa 50 milyon dolar ki ti en don sorti Abu Dhabi, e enn bann temwen ki ti donn komisyon en statement lo sa ka i ansyen Prezidan France Albert René an 2018. APDA in dir ki zot servis tretman metadonn i pran kont bann dimoun ki pour divers rezon i kontinyen pran eroin. E vwala, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel. Mersi pour ki'n swiv. Pas en tre bonn sware, pour swiv larestan progranm lo SBC.